Ya, brada nanga sisa. Goedemiddag, goedemorgen, goedenavond, alamala. Un alamala pe un de. Tapu na sonde bakana disi, a sonde mamanten disi, a sonde brekten. 8 mei 2022. Ik ben Gino Viant, obiaman Gino Viant. Brada nanga sisa, èn tide na, kon mi taki direct, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu tata obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana, e bari odi gi iniwan konfo, èn ini bigisma san de a lontu san tyari un kon tide fu kon arki a program. Tide a konfo na wi sani, èn kon arki san Nana Tata o poti gi mi mofo fu taki tide. Tide wi o taki abra sanede sama e taki den go teki sreka. Odi, odi, lespeki grani. Mi e bari fosi mi go doro, wi o taki abra tu dati fosi mi go doro, mi e bari ala sma dape na Sranan. Na Para, Nickerie, Coronie, Saramacca, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Dritabetje, Latour pasi, Langu pasi, Javaweg pasi dape, Lentutu pasi, Witsanti, Redidoti, ala den presi dape na Sranan, Pont Buiten, odi, odi, Sunny Point, odi, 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 Wanica, Abrabroki, un ala sma dape mi e bari wan bigi odi tide na ini a program A Konfo na Wi Sani. Èn dan mi e bari ala sma dape na Frans Guyana, Celine, Veroniki, odi, odi, lespeki, lespeki, na ala den sma dape na Europa, mi e bari un tide wan bigi odi, bigi, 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 èn bigi grani. Èn nanga lespeki nanga sakafasi, ala den sma dape na ini Zwolle. Moeder ben fayari verleden trijsde, ben tapu wan moi yari. Èn a ben prisiri anga den pikin fu en, anga den granpikin, anga en masra. Hartelijk gefeliciteerd dape na ini Zwolle. Èn ala sma dape na Bergi. Ini België dape, Patrick, Catherine, Orlando, ala sma dape, ala sma dape baka go, baka trowe, baka kon na Nederland baka. Un ala dape na Amsterdam, Groningen, Utrecht, Wageningen, anga Hilversum, Lelystad, ala den presi dape na tata kondre mi e bari wan bigi odi. Èn ala sma dape na Frans Guyana, odi, odi, Marigate, Omaida, ala sma dape, èn Sinclair, Mels. Mi no fergiti un, mi si ben bel tu fu den, maar het is, you know, omstandigheden, dede, ala sortu sani, dan a si go tyin so even achter rug. Èn den sma san mi bel, un no hati un ede, mi o bel un baka èn gi un ala gegevens èn ala sortu sani fu mi dede. Ya, odi, odi, èn ala sma san ben abi friyari oso, ala den sma san abi friyari oso, niet alleen moeder, maar allemaal die verjaardag hadden. En jullie worden allemaal gefeliciteerd. En vele, vele jaren na deze. Èn ala sma san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer iedereen en mi e condoleer misrefi. Èn den sma san siki na oso, èn na at'oso, un kon es'esi baka na un lobiwan, brada nanga sisa. Ik ben niemand anders dan Gino Viant, obiaman Gino Viant, kanta se obia, titi na a obia nen, brada nanga sisa, tide na sonde bakana. Un alamala sabi, of sonde neti pe un de, lespeki na mama fu obia. Èn san mi wani taigi un taki, brada nanga sisa, a sani san un abi fu du. Odi, odi, lespeki grani. Odi, odi, Tite e bari odi baya. Lespeki grani. San wi alamala abi fu du, brada nanga sisa, na lobi yusrefi. Bribi tapu yusrefi èn bribi tapu Nana Tata. Te mi e taki konfo na yu, yu na konfo. Efu wan kromanti e bari tapu yu, na kromanti. Efu wan apuku e bari tapu yu, na apuku. Èn apuku na yu, yu na apuku. Yu ferstan? A no wan kulturu, no, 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 no. Na san Nana Tata gi yu. Èn dido, dido yu mus brasa den hori. Èn dido, dido yu mus kon leri fu sabi libi nanga den. Dati wani taki, brada sisa, san yu abi fu du, yu abi arki yusrefi. Bika te yu e yere taki yu si, firi taki yu si e taigi taki, bra, yu si hebi, go sidon, relax, go taki anga yusrefi. Teki wan krabasi, poti watra, poti, fa den kari, orgeade, poti switi sopi, poti bruin sukru watra, poti melasi watra. Sidon, dan yu taki anga yusrefi. Gi a gron, gi a mama fu doti anga den wan san de a lontu, gi den tyin, meki den dringi, meki den kon smeri en, dringi tyin so fu kowru yu ati, gi den tyin so fu kowru den ati. Aksi pardon fu iniwan sani san yu du, san yu no du, yu e aksi Nana Tata pardon, aksi den konfo pardon. Efu yu wani sabi wan sani san yu e firi taki wan sani no de bun, teki na krabasi, du san yu abi fu du, taki anga yusrefi. Èn dan, brada sisa, mi e taigi un altijd, yu musu fu taki anga yusrefi. A no trobi omeni leisi yu e taki, a no trobi omeni yari yu e begi. Want un alamala sabi, a no tide te yu begi dati tamara yu o kisi antwoord of direct yu o kisi antwoord. O teki wan ten, sonten e teki esi. A dede o dede, un abi fu bribi tapu unsrefi, un abi bribi tapu Anana Tata. Pardon, èn aksi altijd pardon. A no trobi fu san. Èn taigi Nana Tata meki a teki frantwortu, yu no teki frantwortu noiti na yu tapu. Want sonten, sonten te un e mandi dan un wani teki frantwortu tapu unsrefi, èn dati a no wan sani san un musu du. No, no. Un no teki frantwortu na yu tapu bika efu wan trawan naki wan klap, yu naki a trawan wan klap. Yu anga a sma dati na sem. Bika te atibron de, yu abi fu altijd suku fu kowru en. Efu yu no man kowru en of yu no sabi fu kowru en, waka gwe. Yu ferstan? No go blablabla anga yu mofo. Yu ferstan? Want a blabla san yu mofo kan de sortu san mopo iti mofo san yu no bo wani taki. Yu ferstan? Ma di a atibron kon, dan yu e aksi yusrefi fa a atibron e kon, sonten na yu, a konfo san yu daai, san daai yu. Sonten a no man teki furu, sonten sani sa omeni ten. Èn sani e sa, sani e sa, a so a swari, a swari. Sonten yu no man yepi. Yu ferstan, brada sisa? Ma a de na yu fa yu e tyari yusrefi, a de na yu fa yu e taki anga yusrefi, a de na yu fa yu e benader den konfo fu yu, a de na yu fa yu e benader Nana Tata. Bika Nana Tata na ala sani, a dape a laatste woord de. A no de na unu libisma. Sonten wi libisma prakseri a de na wi, ma a no de na unu srefsrefi. Sonten un denki un sabi ala sani, ma no, un no sabi. Na Nana Tata sabi. Na pasi san Nana Tata poti. Yu sabi a pasi fu yu? Mi no sabi en. Na te mi opo ala dei èn go sribi ala neti, dan mi e si mi pasi, dan mi e waka mi pasi. Ma mi no sabi en, mi no sabi san o pasa dadelijk ini wan afu yuru. Mi no sabi san o pasa baka 2 yuru. No, mi no sabi. A Nana sonten e firi e kon. Ma sonten yu no sabi, sonten yu no, moro furu yu no sabi. Te yu denki yu e lafu, yu ala sortu sani, a plotseling, bam! Ini wan seconde ala sani kan change. Yu lon go a strati, bam, wagi naki, yu lon go so wan tra, ala sortu sani kan pasa. Yu lon go a strati, yu feni wan moi uma, of yu feni wan moi man nownow. Yu ferstan? Of yu de a bedi anga yu man, yu anga yu man meki lobi tamara mamanten, opo yu si dati yu de swanger. Yu ferstan? Ma yu no ben prakseri a sani dati. Daarom brada sisa, un alamala, un abi na bribi tapu Nana Tata èn bribi tapu yusrefi. A no trobi fa, a no trobi san yu no sabi. A no trobi omeni konfo yu abi. A no trobi a obia san yu abi. A no trobi na bakru san yu abi, na sweri. A no trobi. Na yorka, a no trobi. Ma bribi mus de, bika winsi yu abi omeni konfo, ma yu no e bribi tapu den konfo, of yu e teki wan konfo taki nomo, mi e bribi sopo tapu a konfo disi, bika a konfo disi e du soso. No. Yu mus bribi tapu alamala san yu abi. Want na so a de, yu no kan taki a disi bun, a dati no bun. No. Un kan taki a libisma disi no bun. Ma sonten wan sei fu a libisma bun, bika un abi bun nanga ogri. Yu ferstan? Un abi positief nanga negatief, dati un alamala sabi. Yu ferstan? Èn daarom brada nanga sisa, san wi leki libisma, san wi leki brada nanga sisa un du, un mus hori unsrefi. Un mus waka na a pasi san Nana Tata poti gi yu. Sonten, sonten a pasi hebi. Sonten, sonten a pasi no hebi, sonten a gewoon yu e waka, yu e frei na en tapu. Ma un sabi, a pasi fu yu na wan futu tide, wan futu tamara. Efu yu wani lon tapu yu pasi, of efu yu wani teki wan tra pasi, a de na yu. A de na yu, a no trobi. Bika iniwan sani yu kan change tapu a pasi fu yu, efu yu wani. Ma Nana Tata e gi wan fasi nomo taki teki na pasi disi. Ferstan, brada sisa? A dido, dido, yu e yere sma, leki fa un o taki tide abra. Sanede libisma e taki den go teki sreka? San na sreka? Sreka abi ala sortu. Yu abi wan, yu abi tu, yu abi dri sortu sreka, yu abi ala sortu sreka yu abi. A sreka san de, san libisma lobi taki san den go du, mi o go wasi, mi o go luku pe den konfo fu mi de, mi o go luku san mi abi, mi o go luku sanede mi libi no e waka. Dan mi o go teki sreka. Yu si, a wortu sreka, a wortu sreka abi omeni betekenis ini en. San libisma meki. Ala sortu betekenis. Te sama e taki mi o go teki sreka. Sonten den taki, sonten den go, ba, mi o go sreka. Ma den no sabi, ma noiti konfo no bari na den ede. Ma den wani go teki sreka, saide? Efu konfo no trobi yu, no go trobi konfo, libi konfo pe den de. Bika sonten a no te a konfo bari dan a de kaba. No, a no te i si sma e bari, hei, hei, hei. Sonten na siki dape. Sonten na mama fuka dape. Ma yu feni taki konfo no e bari tapu, mi o go luku san e da, san e waka nanga mi de. Go na wan obiaman. Den taigi a man taki, ba, mi doro, mi wani kon sreka. Dan a man o luku. Dan ofu a uman o luku, dan a o taki: Oké. Dan a man o koti wan luku gi yu. Na man no fu dati den kwaksalver. Dan a o koti wan luku, so wan sogenaamde luku gi yu. Dan a o bigin taigi yu taki yu abi disi, yu abi dati, yu abi dati. Èn dape libisma e go ini a fowtu. Efu konfo no e muiliki yu. Efu konfo no e bari yu koko. Efu yu no abi no wan takru boskopu e kisi. Efu sani no e muiliki yu ini yu sribi. Efu sani no e muiliki yu ini a dei na sani. Libi sani so. No go muiliki sani, no go wiki sani. Bika efu konfo no e bari tapu yu, dati betekent, efu konfo no e waka kon, efu yu no e kisi fofo boskopu, yu e sribi bun, yu e libi bun, ala sani e go bun nanga yu. Libi ala sani so. Libi ala sani so. Bika a no taki taki konfo no e waka nanga yu. Ala libisma abi konfo, a no trobi sortu libisama yu. Maar yu mus sabi, brada nanga sisa, te yu si de so, taki neks no e trobi, noti noti, libi en so. Efu yu luku, efu a firi e kon taki yu mus go wasi, yu wani wasi, yu teki anisiwiri of yu teki king zeven geesten, Florida water, Pompeia, yu meki watra, èn sonten ini yusrefi, yusrefi e du en. Of yu teki wan dringi, yu wasi yusrefi. Dati na ala. Ma no luku taki yu klas e go, yu wani go tu. Want dape yu e tyari yusrefi ini a fuka fasi. Yu o go bruya yusrefi. Bika yusrefi de na rostu. Den konfo fu yu de na rostu. Ma yu o waka go trobi den. No du dati. Èn dati na wan pisi fu taki yu no abi fu go aksi no wan sma taki, ei, o fa nanga mi. Want yu de kaba. A konfo san de nanga yu, de kaba. Den konfo san de nanga yu, de kaba. Yorka fu yu de moi. Den alamala e wroko, den alamala abi wan konfo den e wroko na prisiri fasi. Yu ferstan? Èn dido wi e taki abra sreka. Dan wi, leki fa mi taki, neks no e pasa, ma wi o go, dan no wan obiasama o taigi taki du disi, du dati, dati, ala sortu sani, ala sortu moni e kon ini disi, ala sortu sani. Ma na zomaar yu e go du den sani dati. Yu no abi en fanowdu. Dan bamba te yu go, baka te yu bari, dan na soso, dan yu si plotseling problema e bigin kon. Omdat sanede, a man of a uman san wasi yu of san du sani nanga yu, a soso law sani a du nanga yu. Dan a kon bruya yusrefi helemaal, dan yu kon, dan ala sani e bigin go achteruit gi yu. Ongeluku e bigin waka kon. Trobi, disi, ala sortu sani. Ma na yu go suku. A yu go suku. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido san mi wani taigi unu san dape, brada sisa. Efu yu no abi no wan dyugudyugu nanga yusrefi, efu yu de in vrede met jezelf, te mi taki vrede met jezelf, èn te yu de taki ala sani e go switi. Yu e firi fu nyan disi, yu e nyan disi, ala sani e go, yu no abi no wan dyugudyugu. Libi en so. Den wan san e taki, oké, mi o go teki sreka. Ma yu abi sortu sreka disi tu. Taki, den e taki mi wani go sabi san mi abi. Want wan konfo bari na mi ede. Oké. Mi wani sabi san na konfo. Te yu doro fesi na obiasama disi, yu mus taigi a obiaman san yu precies wani. Sanede yu waka kon na en. Yu no mus go taki, ya, ya, mi wani sabi sortu konfo e waka mi. Ma yu sabi wan konfo e bari yu koko. Den taigi a man taki luku, wan konfo bari na mi koko, mi no sabi suma na en, èn mi no sabi sortu sei a mu opo. Yu kan luku gi mi san na en. Of mi mus du wan sani gi en. Yu ferstan? Èn dan obia, a tru obiasama o go luku nanga obia fu en, efu san na konfo san e bari na ede, san na sanede a bari kon. Bika te konfo e bari koko sonten, sonten, a no zomaar. Yu ferstan? Wan sani yu mus du, a wan sani pasa, yu ferstan, dan yu abi fu waka pasi dati. Dape ini a sreka, un no e taki en, den e taki sreka, dati na yu e go, a obia e go fende uit san e psa, a e go luku efu wan probleem de, efu wan probleem de, a e seti en na fasi, a e puru a fuka, a e poti a konfo, a e gi a konfo, kande a konfo wani wan watra, a e gi en wan watra of wan nyanyan, dan a kaba. Dati na ala sani. Wasi den alamala, meki un ala kondre watra wasi, bla, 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 yu kaba. Ma a no taki, te wi e taki abra sreka, brada sisa. Sreka e kon moro furu ini a wortu fu obia. Mi go poti a, ma wi e taki mi e go poti a obia na bangi. Yu ferstan? Yu si na wortu, na wan wortu fu sreka, ma son sma e taki a obia o go sidon a bangi now. Wi o poti a obia a bangi. Ma poti wan obia na bangi, a abi wan lo sani san mus pasa. Yu ferstan? Wan, a no taki wan lo sani, ma sani mus pasa bifo a obia kon sabi, a obia, a asi, kon taki a asi, mus kon sabi fa a sa mu waka, fa a go anga, om anga obia. Dan wi e kon taki, dan wi e kon bari taki, obia abi sreka, obia teki a sreka. Ma un sabi, san mi ferteri unu taki, ini obia, san e waka kon, a kon sreka kaba. A kon sreka kaba, bikasi a kon nanga ala en bugubugu. Nanga ala en bugubugu a kon kaba. Ma san e pasa ini a sreka, toch? Den konfo na yorka, na bakru. Toch? Te mi e taki a yorka, bakru, mi e taki a kabra. Nanga a wakaman fu en, a bakra, a bakru. Dan a kon sori den fesi. Èn a basi mus kon sori en fesi. Dati a de dri belangrijkste sani te wan sama o sreka wan obia poti a bangi. Ferstan, brada sisa? Den dri sani na den belangrijkste. Efu dati no pasa, efu yu no si a bakru, yu no si a kabra, yu no si a basi, dan yu wroko san yu denki san a obia sama du, no du. Srefsrefi. A no du. Èn a wan tu san mus du tu, na a leba. A leba, a dyaini. Yu ferstan, brada sisa? Ma den dri belangrijkste, fosi ala sani go na fasi. Èn meeste, kon taki a eerste wan, na teri na leba. A eerste wroko san yu e du, san a obia sama musu du, na go teri na leba. Yu ferstan? Dan a tweede wan, na fu kari na kabra nanga bakru, dan baka dati yu e go kari a obia. A basi, kon taki. Dati na a pisi sani san wi e taki abra sreka, poti wan obia a bangi. Ma dan yu abi trawan now, san trawan e taki, mi o go teki sreka. Son leisi, yu e go teki wan sreka, yu e taki, dan den e go baka tapu a wortu, mi o go teki sweri, mi o go teki sani. Dan mi e taki mi o go teki sreka, dan den e taki mi o go teki sreka. Ma wan obia no e bari na yu tapu, ma yu wani wroko, yu wani meki sma denki taki wan obia e bari na yu tapu. Dan yu e go na wan obia sama, dan a obia sama e go teki wan bakru efu go teki wan yorka gi yu. Want na san yu wani, bika te yu doro, sonten, sonten na libisma e taki san a wani. Sonten, sonten na obia, a obia sama, san e kari ensrefi obia sama, o gi wan sani, of o taigi taki sowan sani e bari na yu tapu, dan mi o gi sowan sani, ma san a sa e gi, a wan kleine man of wan langa man. Yu ferstan? Dan a man taki mi o poti yu a bangi, mi o gi yu sreka. Ma a no bangi a man o poti yu. A man no o poti yu a bangi, bika yu no e kisi, obia no e bari na yu koko, dan fa yu o teki sreka? Fa yu o poti yu a bangi? O gi wan sani, meki yu denki of kande yu sabi kaba san a o gi yu. Dan a sani san a o gi yu o kon prei leki wan obia. Yu kan kari iniwan sani, a dati o du gi. A bakru yu kan tyai nen, a yorka yu kan tyai, yu e kari, te yu taki yu kunu. Te yu kon fesi sma yu taki a wan kromanti. Of yu kan taki a wan dumakama. Dati a kon, te yu go sidon fesi sowan sama. Te a konfo waka kon. Of a yorka waka kon, yu fu taki mi a wan kromanti, of mi a wan dumakama. Klaar kees. A sreka dati, san den sama e du, mi no sabi. Mi no sabi fa den du en. Bika mi leki obia sama, mi no e go teki bakru, mi no e go teki yorka gi sama. No. Omdati mi sabi a consequentie te yu e du san yu no musu du. Mi no man sreka wan bakru gi yu. Mi no man sreka wan yorka gi yu fu wroko. Mi kan leri yu fa yu mus go om nanga wan famiri yorka, wan famiri bakru san den tyari kon ini a bere. Èn dati a no sreka. No. Efu a famiri fu yu abi wan, dan a de na yu. A no wan sreka yu o abi. A no sreka. No. A pisi, te wi e taki abra sreka na obia. Obia wan. Tra sani na wasi, gi en nyanyan, gi en dringi, efu wan fuka de, puru na fuka. A dati wan, dan yu de kaba. No wan sani no de taki mi o wroko a wroko leki fa mi e wroko wan obia. Anga yu san abi konfo, san ala sma abi konfo. Efu yu wani kon, yu wani kon wasi, dan yu firi taki mi wani wasi na konfo, mi o kon sori taki, oké, mi o sori fa sortu wiri, sortu wiri, ma mi o koti wan luku fosi fu kruderi nanga konfo fu yu. Ma mi no taigi yu taki mi o sreka yu. No, a wan sreka no e kon voor. Te yu e waka kon fu kon na mi, fu kon, te yu e go na wan obiaman, kon mi no taki mi, bika na algemeen. Te yu e go na wan obiaman, yu wani go teki wan wasi. Want yu no sabi. Want yu e firi taki yu skin hebi, yu e firi taki wan sani no de bun. Toch? Want sonten, sonten yu kisi boskopu taki yu mus du so, du so, ma noiti yu du en. Dan yu e go na obia, obia o kon raadpleeg yu, obia o kon kruderi nanga den konfo fu yu. Sonten, sonten a wan linga san yu mus ben bai, yu no bai en, of yu bai en a lasi, noiti yu bai en, of yu panti en, winsi san san anga en. Yu ferstan? Dan dape na obia sama o kon, dan o taigi yu luku so, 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 yu mus du dati. Èn son leisi na dati wan yu mus du. Of a konfo ben taigi yu wanten, yu mus go tyari wan tangi gi mi, so wan presi, so wan presi, yu no go du en. A no sreka yu e du dape, brada nanga sisa. No, no. Yu e du san den konfo fu yu wani, san ben taigi yu san yu mus ben du, a dati yu e du. Èn te yu du dati, yu kaba. Te yu du dati, yu kaba, yu no abi fu no wani du noti noti moro. A fu yu go teki wan, luku no, brada sisa. Te yu e wasi toch, te wan sma poti wan watra gi yu toch, dan den man e taki, sonten, sonten den man e taki, ai, a man e teki sreka. Ma na gewoon den konfo fu yu kande ben abi wan watra fanowdu. Èn meeste geval, te yu e wasi konfo, no wasi altijd wan konfo. Efu yu o go wasi wan apuku, te yu kaba wasi apuku, wasi ala kondre watra. Want sonten, sonten a obia sama no si den tra konfo san e waka nanga yu, den konfo no sori densrefi, ma den konfo de. Den no go taki mi o go wasi wan ingi watra, dan te mi wasi a ingi watra, ala sani bun, mi o nyan wan ingi nyan, mi o nyan dringi disi nanga fu a ingi, dan ala sani, dan mi, no, no, no. Of yu taki, o, mi o go nyan wan, fa den kari en, wan bakru tafra. Toch? Dan yu o nyan fu a bakru, ma yu o wasi fu a bakru, ma yu o libi ala den tra, no. Yu mus du gi alamala wan. Te yu wasi a bakru watra, te yu kaba, yu mus go wasi ala kondre watra. Dati a no sreka, brada nanga sisa. Ma yu yere altijd den man e taki, a, mi o go sreka. Mi o go sreka disi, mi o go sreka. Te yu taki yu e si sma e kisi bui. Ma den sma na no obia sama. Wan obia no e bari koko, ma yu abi, yu e weri bui. Efu sonten konfo sori taki, ei, a bui disi mi mus abi, yu kan weri en son leisi. Yu ferstan? Ma sonten a de so taki a konfo son leisi, yu konfo san yu abi, a e kon, a e sori san a e weri. Ma no altijd yu mus abi san yu e si. Bika sonten wi e prakseri ala sani san wi e si ini un boskopu, te wi e go, na dati un mus abi. No. No, no, no meki a fowtu dati. Èn sonten wi e prakseri, te wi e si un sidon fesi wan tobo ini un boskopu, a konfo tyari go a fesi wan boskopu, fesi wan tobo, of wan prapi. Dan te un wiki taki, ai, mi mus go wasi wan watra so. No. A no altijd a de so. A e hangi fa a boskopu waka miti yu. Want efu yu si dati yu sidon fesi a prapi, dan yu e wasi. Dan a konfo, dan yu e wasi. Toch, dan yu e wasi. Dati taki a sani dati kaba. A sreka, a pisi tori dati, san a konfo sori yu taki, a konfo sori taki, ei, mi wasi kaba. Mi de kaba. Ma te yu go ini a busi, dan yu sidon fesi a prapi, èn noti no e psa, yu e si wiri na prapi, noti. Dati taki, yu abi go a busi go wasi. Anga den wiri san yu si, yu abi poti ini a watra, yu go a busi go wasi. Dati a no sreka. Dati na wasi, na wasi srefi. Bika sonten, want un libisma, son leisi un no e prakseri, brada nanga sisa, arki bun. Son leisi un no e prakseri taki, ei, wakti. Sanede a konfo sori mi so, sanede mi wasi? Ma sonten un wani sabi tumsi furu, ma un a denki so, ei, wakti. Te mi e nyan, sanede mi e nyan? Omdat angri e kiri mi. Èn mi wroko tranga. Mi wani dringi wan biri. Ya, mi wani teki wan shot, wani teki wan Johnnie Walker, so dati mi o relax. Na so a de na ini konfo. Te a konfo kan de, omeni maka de tapu a pasi, omeni sani a konfo abi ben du gi yu. Dan a konfo taki, ei, wasi mi even. Kon wasi unsrefi. Fu teki krakti, fu ala san san ben de, ala san hebi san un ben, un naki kon tapu a skin, kon wasi den puru. Yu ferstan? Of kon dringi wan sopi tide, bika kon prisiri. Sonten un mus luku fa un e libi nanga unsrefi, un luku fa un e libi gewoon, èn san un e du ini a libi. Yu ferstan? Ma moro furu, toch, brada sisa. Te un e si den sani disi, den boskopu disi, den konfo e sori unu. Toch, brada sisa. Den moi, den falek moi, switi, ala sani. Maar mi wani taigi unu taki wi leki libisma, wi e denki tumsi fara, wi e denki tumsi moeilijk, wi e meki sani tumsi moeilijk. Èn wi leki libisma sonten wi e frede, ma un sabi yepi de, ma wi e frede. Un sabi taki bakaman de, ma wi e frede. Omdati wi leki libisma a so un de. Ma brada sisa, san mi wani taigi unu, te konfo e sori un sani, toch, dan un mus sabi taki un mus waka na pasi fu den konfo. San a konfo e sori yu. Èn te wi e go e taki abra sreka, un mus sabi taki ala sortu nen sama e gi sani. Yu ferstan? Mi o go sreka wan owru. Mi o go sreka krabasi. Mi o go sreka batra. Yu si a man sani di a man e gebruik a sreka toch. Maar san e pasa anga ala den sani, sori na someni sani de. Dati wani taki te wi e taki abra sreka, a no wan sani. Na mama sani. Mi o go sreka pikin bika a pikin disi wi o sreka en, wi o seri en, ma wi o sreka disi gi en. Daarom un sabi te wi e go na obiasama, te wi e taki abra sreka, yu mus sabi san yu e go du. Yu mus sabi san yu e go du. Yu mus sabi san yu e taigi a obiasama. Want a man o taki, dan te yu go taki, yongu, mi wani sreka, mi kon fu sreka. Toch? Dan sonten a man no o aksi furu. Want ini a man ede, a man, kande a man dati is gespecialiseerd fu sreka tyiman, sreka yorka, of fodu, of kromanti, of wat ook. Daarom te wi e go na kon a obiasama, un altijd mus taigi den precies san yu kon na en fesi fu du. No go taki, ya, yu mus sabi sanede mi kon na yu fesi. No, un no prei a sani dati, brada sisa. Un no prei a sani dati. A no taki dati a obiasama san sidon dape na yu fesi. A obia no sabi sanede yu waka kon na en. A obia sabi. Ma obia wani yere fu yu mofo, ei, mi kon teki sreka, baya Charlie, mi kon teki sreka. Mi ede e hati mi son leisi, tumsi furu mi ede e hati mi, no sabi, dan son leisi a dyersi wan sani waka mi ede. Ma yu de a yu tan pasi. Want yu kon taigi a man taki mi wani teki sreka, a man o taki a bun, dan mi o luku ala den konfo, mi o luku disi, mi o du dati. Ma yu no go fu dati. Yu go fu wan pikin sani, na ede dati san yu e kisi en, te a konfo e waka kon na ede, dati yu wani sabi, no wani sabi no wan tra sani moro. Want efu un no taigi den sma disi, den kwakzalver nanga ala den sortu wan san e prei obiasama. Te yu kisi a lijst fu den man na dyaso go tan, a man de sra, dan ben a man e poti feifi. A man o taki mi prei nanga feifi ben. Dan a man taigi yu no span nanga den moni san yu o poti, want yu o kisi ala moni. Luku wan sani mi wani taigi un dya, brada sisa. Efu wan obiasama e aksi sama wan lo moni, èn o taigi dati yu o kisi en baka, dan yu aksi yusrefi taki sanede na obiasama disi e du dati anga mi. Want efu a de gemakkelijk fu mi fu kisi ala moni baka, dan sanede a obiasama disi no e meki sreka ensrefi, no, sreka ensrefi, dati a kan kisi moni gemakkelijk. Ma a e aksi yu fu tyari en kon. Of o gi wan bakru, want ensrefi kande na a bakru. Ma en go gi wan bakru fu gi yu moni, ma ensrefi no abi wan. Dan yu aksi yusrefi sanede a man o sreka wan bakru gi mi, want na mi go na en toch. Ma dan te yu o taki yu wani wan bakru fu gi yu moni, of wan yorka, yu mus aksi yusrefi, na obiasama san mi o go dape, mi o luku fa a man e libi, efu a man abi wan bakru tu, mi o aksi tu efu a abi wan bakru tu san e gi en moni. Efu a gudu tu. Want dan yu mus kon denki now taki wakti, mi o go sreka wan bakru fu gi mi moni. Maar a man san o gi mi en, a man e pina. A man e pina leki mi. Sanede a man no abi wan? Sanede a man no sreka wan gi ensrefi? Yu ferstan? A dido dido, un mus sabi sreka bakru, toch, fu sreka wan bakru fu kisi moni. Un mus sabi sanede a de so taki yu mus sreka en, èn sanede a o gi moni, èn san na a laatste pisi fu en, san o pasa later. A den sani dati wi abi aksi den obiasama te wi e go na den obiasama fu go teki konfo, yorka fu du tra sma ogri. Un mus aksi altijd, efu mi du so wan ogri, san o pasa nanga mi? Want un sabi, te den man e sreka sani, sonten den man, yu e go taki mi wani sreka den konfo fu mi. Toch? Ma ini a sreka san a man e sreka den konfo fu yu, dan a man e sreka wan sani fu abi yu. Fu hori yu. Yu si a sani toch. A sreka abi ala sortu sani ini en. Daarom un mus de voorzichtig te wi e waka. Un mus de voorzichtig, want den man nanga den uma, den abi ala sortu sani ini den ede fu du ini a sreka san yu o sreka. Sowan e sreka taki te yu go na en, yu mus kon ala leisi na en baka. Of te yu e wroko moni, tyari moni kon baka gi en. A wan sreka dape tu. Luku brada sisa, yu si den wiri san de tapu a grontapu dyaso. Wi abi wan lo wiri. Èn ala den wiri abi blo. Kande un no sabi. Èn ala wiri abi sabi. Èn ala den wiri so wan de un kan nyan, un kan nyan en. Un sabi dati toch. Sneisi taya, dansi taya, pon taya, peprewiri, amsoi, bitawiri, un e nyan den toch. Ma yu sabi anga den sem wiri dati yu kan du sani anga den tu. Bika na konfo abi sreka na wiri. Bika san yu taki anga wiri fu du. Na san yu taki anga wiri fu du, bika luku den wiri san den man e teki e du sani toch. Den man no e go gewoon e hari a wiri puru, brr, brr, brr. No, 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 no. Èn den man e go, a no sma e go piki den wiri dati gi den sma. Den man srefi e waka go piki den wiri. Want te den man doro, den man sabi san den man du. Mi no sabi ala. Den man, a konfo san de tapu den man sabi precies fa a mus waka, fa a mus taki anga wiri. Daarom dido, dido, mi ben gi wan tori wan ten taki iniwan wiri kan teki, kan sreka poti en na a fasi fa yu wani. Ini wiri. Yu ferstan? Ma na san na konfo o kruderi nanga a wiri. A dape a sani de. A dape a sabi de. Na leki te den go teki, den go sreka wan bakru na ini a busi fu tyari a doro kon. Toch? Un si a nen sreka, a furu, furu sani nen. Yu o go sreka, san den man e meki toch? Den man, den sani dati na nen den man meki toch? A sreka nen, na nen. Ma a gaan sani gewoon, ei, mi o go teki wan bakru. Mi o go a busi go teki wan bakru. Ma den man e kon taki, mi o go sreka wan bakru. Mi o go sreka wan apuku. Mi o go sreka wan kromanti. Mi o go sreka wan dyai na busi. Mi o go sreka wan fodu, mi o go sreka wan aisara ape na busi. Ma pas a sani san den man o du, den man no e taki. Ala sani fu den man na sreka, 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 sreka. Ma san den man e du, o du srefi, den man no e taki. Den man no e taki. Te wan sma taki, mi o go sreka wan obia. Dan un alamala sabi, a obia o go poti a bangi fu wroko. Ma te den man taki mi o go sreka wan bakru a busi, a kan de den man e tyari wan bakru go tai hori, a kan de den tyari wan bakru kon a doro, yu ferstan? Of a kan de taki den go teki a bakru fu a den sma san ben abi en, san den trowe a busi, wi o tyari en kon baka, èn wi o kruderi nanga a bakru, èn wi o si san o pasa. A dido, dido, te sma, te famiri e du sani toch, brada sisa. Famiri, ei, a famiri o go sreka. Kon taki yu na wan neef of yu na wan brada. Sma beri taki, ei, wi o go sreka a famiri sani. Yu musu, leki famiri, yu mus aksi ala sma taki, san wi o go sreka fu a famiri? San na a wortu sreka san un taki wi o go du, bika un mus taigi mi precies san wi o du. Ya, ya, wi o go sreka a famiri sani san ben. No, no, no. Den mus broko en gi pisi pisi san o pasa. Want sonten, sonten trawan e taki den go sreka sani fu a famiri, ma trawan kan den go teki sani tyari kon ini a bere, dan den wani taki yu now mus kon gi yu wortu taki de ini en. Yu mofo, ya, ya, mi e teki en. Te yu du dati, dati taki na a bakru san yu neef go teki. Yu abi ana ini en. Bika yu go taki taki, ya, ik doe mee om het binnen te brengen in de familie. Yu si toch, brada sisa. Daarom dido, dido, te yu e yere, te famiri e waka kon na yu tapu fu taki den go sreka famiri sani, wees voorzichtig. Want trawan, arki bun no. Trawan e taki wi o go sreka famiri sani, ma trawan na luku den go luku, den wani sabi pe na obia fu Yanya ben de. Pe a obia de, of pe a kabra fu Yaya de. Want den yere Yaya ben de, ben abi wan kabra, ben abi wan, kande wan bakru, of wan obia, den bari na en tapu, den wani sabi pe a de. Ma sonten, sonten den no sabi, Yaya no ben abi wan obia, Yaya ben abi wan bakru, of wan yorka. Anga dati a ben wroko, bika a sreka na a fasi, a poti en na a sreka na a fasi fu meki a wroko fu yepi a pikin famiri. Dan zogenaamd, yu neef e kari kon taki, je moet meekomen met, want we gaan dingen voor de familie doen. We sreka famiri. Bere. Dan te yu go no, san a neef taigi yu, te yu waka go no, dan yu e si ala sortu sani, sma e bari, sma e lon, trawan e feti anga densrefi. Brada, sisa, te mi o taigi wan sani dyaso. Efu un go na wan famiri prei, wan famiri sreka, toch? Dan un si a famiri konfo bari tapu sama, tapu neef of omu of tante, wie ook. Èn trobi e psa. Yu kan sabi wan mama fuka de ini a bere. Wan mama probleem de. Wan mama probleem de tussen den bakru of den yorka san de ini a bere. Wan frow mu de. Wan frow mu de san mus kon tyari, mus kon poti na wan fu tyari rostu. Yu ferstan? Te yu si den sani disi, brada, sisa, yu abi suku fu hari yu terug pikinso. Efu yu sabi taki, ei, mi, a fasi fa mi de, mi no e firi no wan. Neks no e psa, mi de bun, ala sani e waka bun nanga mi. Yu betre hari yusrefi terug. Betre yu hari yusrefi terug, yu no go na den sani fu den. Want a sreka san den taki den go du, na law sani den go du. Yu ferstan? Na law sani, bika trawan, wan prei basi, trawan e go suku wan sabi pe a bakru dati de of pe disi de, pe dati de, fu kon sabi san a mus du, fu suku fu puru na a bakru fu yu. A no man, dati no kan pasa, dati no e pasa. Wan brada aksi mi, of wan sisa aksi mi taki, efu a de so taki yu neef of yu tante kan teki wan sani san Nana Tata gi yu, of san a bere sani waka kon na yu, efu den kan teki. No, den no kan teki en. Den no kan. Is onmogelijk. Onmogelijk. Winsi san den du o no pasa. Tenzij yu geven in tapu wan sani. Yu sabi toch? Ma kon san Nana Tata seni kon gi yu, den no man teki. Den man kori na yorka fu yu. Den man kori na yorka fu yu. Ma den konfo den no kori, den konfo den no kisi noiti. Bika te den suku a konfo, a konfo no de ape. A yorka de altijd. Yu man kori a yorka altijd. Omdat sanede, a yorka na yu na yorka, konfo na yu na konfo. Yu de gemakkelijk fu manipuleert. Omdat sanede sonten wi, un wani sani, ma un no abi pasensi. Wi e si sani, ma wi e si en leki law. Èn dati na wan moeilijk sani. Èn dan, brada, sisa, a sani san mi wani taigi unu taki, famiri, toch? Famiri na wan moeilijk, moeilijk, na wan moeilijk woord. Te yu respect famiri. A moeilijk woord. A mama moeilijk woord. Te mi taki taki abra famiri. A moeilijk sani. Ei, famiri fa yu, wan famiri yu, wan famiri of wan brada, wan sisa disi. Sonten a so kori. Sonten a de soso lobi. Ma sonten a de kori. Fu trutru kori. A mama srefi anga pikin. Papa anga pikin na a sem sani. Na soso kori. Omdat sanede, brada, sisa, yu e yere a woord sreka. Omeni sreka de. Yu e yere a woord papa. Omeni papa de. Yu e yere a woord mama. Omeni mama de. Sortu mama de. Ala sortu mama de. Ala sortu. Tide, den man taki tide na moederdag. Dan ala sma san e bribi ini moederdag. Gelukkig moederdag. Mi no e bribi moederdag. Ala dei na moederdag. Ala dei na vaderdag. Ala dei na kinderdag. Verstaan? Ma san mi wani taigi unu taki, un mus de voorzichtig nanga woorden san wi libisma meki. Libisma meki woord fu manipuleert unu. Fu manipuleert na libisma. Skoro na wan sortu manipulatie. Omdat sanede, Na regel san sma wani poti tapu trawan. O, efu na wan MULO diploma, mi no de a wroko. Efu na wan LTS, mi no de a wroko. Efu na wan MBA, mi no de a wroko. Efu na wan datra, yu no go a at'oso go wroko. Efu na wan nurse, mi no, yu mus du so, du so, du doro. Ma wan sma san noiti go a skoro kan opereri tapu wan tra sma. Wan sma san noiti go a skoro kan meki wan tekening gi yu. Wan sma san no go a skoro kan bow wan heri oso gi yu. Dan yu aksi yusrefi, san na leri? San na skoro? Brada sisa, san mi wani taigi unu taki, wi leki libisma, un manipuleri unsrefi zodanig fu soso fu abi, fu prei basi tapu trawan. Tra libisma. Yu ferstan? Èn dido, dido, wi leki libisma, altijd wi e feti nanga unsrefi. Wan wortu e beteken wan lo sani. Ferstan, brada sisa? Dan tide san mi wani taigi unu taki, a wortu sreka abi wan lo sani ini en. San wan lo sani kan pasa. Wan lo bun, wan lo ogri. Èn a ogri altijd e kibri baka na bun. Altijd. Te den man of den uman waka kon te taki ai, wi o sreka na Kromanti gi yu. Sanede yu o sreka Kromanti gi mi? Dati na yu wortu, yu mus bigin aksi. Sanede yu o sreka Kromanti gi mi? Ya, a Kromanti fu yu e waka nanga wan tra konfo, dan den e feti. Wow. Ma sanede den e feti? Yu si toch, brada, san mi wani taigi unu taki, te sama taki den o du wan sani gi yu toch, yu noiti mus taki, ya, want furu fu unu, oké, ya, a bun, dan mi o luku a lijst. Toch? Ma den e waka gwe. Pardon mensen. Wan moksi ginger biri nanga wantu sani nen. Yu ferstan san mi kisi fa uit Nederland. Fu wan sisa fu mi. Wan sisa fu unu. Ma brada sisa, un mus sabi toch, tak' te yu waka go fesi wan obiasama toch, yu no mus opo gwe dape, solanga yu no kisi san yu o sreka. Solanga yu no sabi precies na fini fu a sreka san yu o go du. A fini fu en yu mus sabi, bika te yu no sabi a fini, a fini en, dan yu o go a oso, dan yu o go denki dape taki wakti no. A man disi of a uma disi gi mi so, dan a o sreka so, sreka so, sreka so. Ma di mi ben sidon dape, wan sani taigi mi taki wakti no. Aksi so, aksi so. Ma a sani san wi e du altijd, brada sisa. Te un sidon dape, dan wi e tapu unsrefi. Te mi e taki tapu unsrefi, tapu san wi e yere, tapu san wi e firi. Un no mus du a sani dati. Te yu go a fesi wan obiasama, yu mus opo yusrefi fu ala. Yu mus opo yu skin. Want na dape a konfo, a obia o man leisi san de, o man taki nanga den konfo fu yu. Èn yu man firi san e pasa. Want efu yu sidon dape, na a obiasama disi, of a kwakzalver disi taigi yu taki luku no, na Kromanti, wi abi naki dron gi en, want a o kon a doro. Ma sanede a mus kon a doro? Ya, a mus kon a doro, want a o wroko. A Kromanti o wroko. Ofa? Sanede den du naki dron gi a Kromanti wan? San psa nanga den tra konfo? Want wan of tu of dri moro mus de toch. Ya, ma en na ede wan, dan wi o. Sisa, brada, wan fowtu dape. Wan problem dape. Wan luku no, want na dati na san den man e kisi unu toch. Brada sisa. Den man o kon kari wan konfo kon san de populair. A Kromanti de populair toch. Na Apuku. Na populair konfo dape toch. Yu ferstan, ala sma lobi den konfo dati. Dan den meikari nanga den dati. Ma dan yu mus sabi toch, brada sisa, taki efu yu go fesi, efu yu go fu sreka, gewoon, èn yu sabi taki yu no abi wan obia. Dan den man no kan kon taigi yu taki wan fu sreka na kromanti disi, bika en na fesiwan, en na disi, en na dati. Un musu naki dron gi en. No, no. No, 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 no. A sani no pasa toch. A sani no pasa toch. Dan tu taki wan sani, a luku no koti luku bun. Ya toch, a luku no koti bun. Ya, a luku no koti bun srefsrefi. Want yu no kan go taki nomo abra a man dati, abra konfo dati dan. Èn dan yu mus naki dron gi a man. Dan un mus naki dron gi alamala toch. Un mus naki dron gi a ingi, un mus naki dron gi a leba. Un no kan naki wan sani no, naki gi wan. Wan mama furu de ini a sani disi. Wan furu de. Wan furu de. Wan striki dyaso. Yu ferstan, brada sisa. Dido mi wani taigi unu. Un mus luku bun. Te un e taki, te un e go a obia sama e taki abra sreka. Te den man e kon, den man e taki abra wan sani. Yu ferstan? Of den man taki, ya, un prei gi a ingi yere. Want a ingi e faya. Yu ferstan? Èn a Aisa tu, un prei gi a Aisa tu, want a Aisa ben gi ala sortu sani, disi, dati, ala. Wakti yere. Mi mus prei. Ai, un mus sreka Aisa tu, un mus sreka sani tu, want te yu sreka Aisa, yu no span, o gi moni, o tyari moni gi yu. Un sreka Aisa, yu mus gi wan Aisa tafra yere. Èn te a Aisa tafra, un abi gi bassuiker, ala sortu sani. Èn yu sabi toch, brada sisa toch. Son umasma, mi no puru unu uit. Ma son umasma de nanga dyugudyugu toch. Den lobi dyugudyugu. Èn den lobi oprurupru sani toch. A dape den obiasama e kisi unu. Dape den e kisi unu toch. Want yu mus prakseri, un mus sabi wan sani, te un e sreka toch. Un o sreka wan tafra. Yu si toch, a yu e sreka e kon now, e kon furu sani. Wan tafra toch. Un o sreka wan tafra toch, wan kra tafra. Furu sma e prakseri te un e sreka wan kra tafra, sreka wan kra tafra gi yu Aisa. No. Na den weri den bigi pion, bigi sani. Mi fergiti fa den kari en. A de leti mi mofu a gwe. We dala u Aisa sani. Ma un no sabi taki a no Aisa wan o go sidon na a tafra dape. Ala den mala sani, na tata seni kon gi yu san yu abi o go sidon dape. Efu wan bakru, dan bakru o kon sidon dape tu, o nyan tu. Dan na trobi san yu e weri. A dei dati. A dei dati na yu dei, a dei dati yusrefi. A no obiasama o taigi san yu mus weri. A den bigi sama san de nanga yu o taigi san yu mus poti a yu skin. Èn a obiasama o man taigi taki luku, yu kan poti so tapu a tafra, so tapu, ma san yu wani, yu mus begi go miti a dei. Dan den konfo kon taigi san yu mus tyari poti tapu a tafra. Fa wi o sreka a tafra, a kra tafra. Fa wi o sreka na a to tafra. Yu ferstan? Èn luku no, un mus sabi, te wi e sreka wan kra tafra, a no taki a wan 3, 4, 5 meter tafra wi e meki. No. Ma yu e si den tok' son leisi tok', dati na sma ai sani. Yu ferstan? Sonten, sonten, tok', kande na dri konfo nomo e waka nanga yu. Tok'? Kande den trawan de a posu ete. Tok'? Ma den kon, den kon, den kon, den kon, dan den go, dan den kon, dan den go. Ma den wan san mopo a posu kon e hanka na yu, kande na dri nomo. Dan sanede yu mu go meki wan tafel 3 meter lang? A no de nodig. Ma sonten, sonten, a tafra san yu sreka, san obiasma sreka dape. Na en tafra sreka dape gi yu, yere. Na en tafra sreka dape gi yu. Na san san a firi, a denki, a poti dape gi yu. A no yu poti dape. A dido dido te wi e sreka, toch? Wan tafra, toch? Gi den konfo fu unu. Was bij aksi mi wan sani dyaso even, moet ik even kijken wat de persoon me heeft gevraagd. Dan mi o seti en kon, dan mi o luku san a sma e aksi mi. Oké, wan sani dya even dyaso. Yeah. Dan mi wani sabi san a sma e aksi mi even, kon mi puru en even snel, even snel, snel. Dan mi o luku san a sma e aksi mi. Ya, brada sisa. San mi wani taigi unu, toch, brada sisa. Taki, un sabi te wi e taki abra sreka wan kratafra, dati poti wan tafra gi wan sma, of poti wan tafra gi yusrefi. Het komt van jou uit. San yu e tyari kon, san den konfo, kon poti en so, san den konfo e tyari kon gi yu. San den konfo o sori taki, ei, mi o poti disi tapu a tafra. Disi, pardon, yu mus abi wan malasi tapu a tafra. Yu mus abi wan kandra, yu mus abi pikinso drank tapu a tafra, yu mus abi wan sigara, yu mus abi wan agio, wan sigara agio na sem, of wan lolo tabaka of wan sigara tapu a tafra tu, wan redi so. Yu mus meki wan doifi supu gi mi, yu mus meki wan okro supu gi mi, yu mus meki wan gronyan gi mi dape. Yu mus abi wan pingo tapu a tafra, of yu mus abi wan dia dape tapu a tafra. Na so dati a konfo o tyari, den konfo o taigi yu san yu mus du. Èn yu no mus meki furu. Efu yu abi wan lo sma san o kon hori baka gi yu, o kon prisiri a dei dati anga yu anga den konfo fu yu, dan oké, yu kan meki pikinso wanti sabi sma o kon, feifi of siksi sma o kon, taki te yu bada den kan nyan tu. Ma efu yu sabi taki a yu wan of tu of dri sma, no meki furu bika yu o fon morsu. Èn konfo no lobi taki yu e fon morsu, no. Yu ferstan, brada sisa? Dan no, brada sisa. Mi o leisi sani disi dadelijk, efu mi kan haal den puru uit a Messenger. Èn taki. Daarom, brada sisa, un mus sabi taki, te wi e taki sreka, toch? A bigi sani fu sreka na obia. Oké? Na obia. Na obia. Dati na a bigi sani. Te wi e taki, te yu e go yere wan sma taki, mi o go sreka wan obia. Wan obia san na tata seni kon, wi o poti a bangi, wi o poti en na bangi. Dati taki a obia de tapu a sma kba, e bari tapu a sma kba, èn altijd te yu e waka go sreka, obia bari kba tapu a sma. Obia bari tapu a sma, a konfo bari, a basi e bari kaba. Yu ferstan? A no taki yu mus go suku pe a basi de. No. A basi de kaba. Want efu a basi no de, dan o fa? A di dati yu e yere sama e taki den go firi. Efu yu mus go firi a obia, a basi srefi, dan yu kan kiri a wroko, yu kan libi a sani. Bika solanga a, luku no. Un sabi, te, pardon, mensen. Te wan sama e waka kon, toch, yu koti a luku gi a sama, dan a obia fu yusrefi o taki, ei, na konfo san bari dape, a konfo a wan obia. A kumanti, of a puku, of a ingi, a wan obia. Te a wroko bigin wroko, ala sani de bun kba. Bika na a koti luku, toch? Èn son leisi a sma sabi taki, ei, na kumanti na basi, bika a kumanti bari kon, èn a kumanti ben taki so, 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 so. Yu sabi toch? Èn mi si someni, someni sani, someni sani, someni sani, so pasi, so pasi, so pasi mi waka. Èn mi si na kabra, mi si a tyiman, mi si ala sortu sani. Want un sabi te wan obia sama o go poti a bangi. Te wan obia o go poti a bangi, toch, brada sisa, un mus sabi taki na a obia sama dati meki someni sani, si someni sani kaba. A waka omen pasi. A teki sreka a busi, a teki sreka a liba, a teki sreka ini. Te mi taki dati, a teki sreka ini a dungru kaba. Furu sasa ini a dungru kaba. Dan te yu waka go tapu na obia sama, dan obia sama dati no abi furu fu du, na fu teki èn du wantu sani, dan kaba. Langa langa, yere sma e taki, sreka e teki langa. Sma e teki wan heri yari fu sreka. Fu kmopo na uit a obia kampu. Fu go na wan obia kampu, fu teki sreka, fu teki a poti a bangi. Èn a e teki langa. Langa o teki fu meki a sma dati doro pe a mus doro. O teki jaren. Fu doro, leki fa tide fa mi sidon. A no teki wan dei, wan tu dei, dri, nee, a obia tenti, kmopo fu a obia tenti kon baka na yu oso fu sreka yu kampu, a e teki jaren. Fu meki ala den, bika luku. Te yu e go a obia sama, fu go teki, go poti a bangi, a obia o poti a bangi, a obia o sori taki luku, so, so, so yu mus du, yu ferstan? Den o sori wan pikin sani nomo san yu mus du. Bika a no wan bigi sani. So, bika a obia e taki nanga yu kaba, yu e taki nanga obia. Yu e kari en kon. Toch? Ala den sani disi e psa na obia kampu. Sonten bifo kande yu go na obia kampu, den sani dati e psa nanga yu kaba. Te yu kmopo dape, dan a e teki jaren, jaren fu doro leki wan dyadya obiaman, fu si ala sani krin, fu sabi fa yu mus du ala so sani. Ma no taki te yu kmopo a obia kampu baka tu wiki of wan wiki dan yu kan go sidon, yu o go sidon fesi sma, ma yu o bigin, ya, na leri yu o leri dape. Bigi san yu no man du, yu e leri. Yu e leri bika yu mus leri sabi fa yu abi wroko nanga obia, obia o leri yu. A obia sama san o sreka yu o taigi yu kande wan pikin sani nomo. Ma ala sani san yu mus sabi fu wroko nanga obia, fu wroko, na obia o taigi, na obia o leri, anga den konfo o leri yu. Yu no e teki leri fu libisma. No. Yu no e teki leri fu obia sama, wan obia sama, wan sma san Nana Tata seni wan obia sreka kon na yu. Yu leki asi, yu leki pikin. No e teki leri na libisma. A leri e kmopo na a obia fu yu anga ala den konfo nanga Nana Tata. Dape a leri e kmopo. No wan tra presi. Ala sani san un leri taki sma e go sidon go kisi leri, go teki skoro disi, dati fu leri disi, is bunch of rommels. Den wan san e teki leri, a den wan san den sreka teki tra sani poti na den tapu. A no san Nana Tata poti, san Nana Tata gi den. Na sani sreka san libisma gi den. Libisma, yere no. Libisma e gi libisma sreka. Ma te obia Nana Tata e sreka yu, a wan tra sani. Brada sisa. A wan tra sani. Te libisma e leri yu wan tongo san yu no sabi, na libisma leri yu. Ma te yu kon sabi wan tongo uit yusrefi, a wan tra sani. Yu ferstan? A no te yu go sidon fesi wan sma, a sma e leri yu wan tongo. Toch? Dan yu kon taki ai, mi na so. A no te yu taki yu go na wan kondre, yu tan dape tu wiki, den bigin, wan libisma lobi taki a sani toch. Ya, mi go na India, mi sabi heri India, yongu, a kan ferteri a e lei. Leki fa mi de ya so ini Amerika, mi no sabi Amerika. Mi sabi soso wantu foto nomo. Wan Amerika lai foto. Ma mi sabi tu of dri foto nomo. Mi no kan taki mi sabi Amerika. Ei, mi sabi Amerika fa, mi e lei. Mi e lei, a so mi si den sani disi, brada sisa. A so mi si te den man e taki abra sreka. Abi wan lo sani. Abi wan lo pasi. Abi wan lo sani ini en. Dan brada sisa, te wi e taki abra sreka, un mus sabi san wi e taki abra. Bika a no wan, a no tu, a no dri, a no fo. Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Ik ga even snel behandel wantu sani san sma seni kon gi mi. Dan mi o luku efu mi man leisi a sani. Wan brada, wan sisa, Ervano, e aksi mi wan sani, efu tweeling abi konfo. Brada, iniwan libisama abi konfo, iniwan libisama, na trobi sortu libisama na, a na trobi yu a wan drieling of vierling. Ya, yu mus, want luku no brada. Un sabi, yu abi wan yorka èn yu abi konfo. A yorka abi negatief èn positief. Konfo abi positief. A konfo e kruderi nanga yorka fu meki a yorka waka positief pasi. Yu ferstan? Altijd a sa de. A no de no wan tra fasi. Brada sisa. Brada sisa, kon mi leisi den bigi nen dape tapu na. Kon maar a sani skinso moro bigi, dan kunnen die woorden groter worden ook, hè. Ah, syo, syo, syo. San psa dyaso. Mi hoop a sani disi no kon fromu mi dyaso even. Want a sani disi mopo. Oh, wi gudu, wi gudu, gudu, gudu. Even, hè, mensen. Even, even, even. A computer disi, oh, come on. O suku fu a en. Ah, no, no, no. Oh, san psa dyaso, wan sani psa dya, mensen. Oh, man. Oké, dan wi o go even snel na loktu sei. Ya, brada sisa, odi, odi, even. John Held, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi in Suriname. Henry Dunan, odi, odi, lespeki, lespeki. En dan hebben we, wat is deze naam weer? Ken Penhart, efu mi abi en bun, odi, odi. En dan hebben we Cleopatra Edam, odi, odi. En dan hebben we Real Dari, odi, odi. Mi e suku fu a chat, ya, kon mi tyari a chat kon na disi sei. No mi tyari en go na loktu sei, dan mi kan du en moro bun. En hari en pikinso kon na dyaso. Ya, dat is beter. Ya, dan gaan we naar Orlando Steinbach, dape na ini België. Odi, odi, na a man disi e poti ala den nyan tapu a Facebook dape, yu no meki un si san a e meki, brada. A man disi na wan bigi boriman, mensen. Efu un abi en fanowdu, un kan kontakti en tapu Facebook nanga WhatsApp. A man disi e bori gi ala sma, e bori gi feest, a no reclame mi e gi en, ya. A e du bigi nyan dape, a wan tra brada, Regilio. Dape na ini Rotterdam, en na wan bigi borsma tu. Wan bori brada tu san un efu wan catering, wan verjaardag sani, un kan kontakti a man disi, a man disi de tapu Facebook te zien en te bereiken. Efu un abi den sma disi fanowdu, un kan kontakti mi en un kan kontakti den sma disi gi unu, brada sisa. Dati mi wani taigi un dape. Ya, odi, odi, lespeki, Gerald Ford, odi, odi, Jim Laurens, dape na Tata Kondre, a man disi na a schilderaar. San a kan schilder iniwan sani, efu yu wani schilder yusrefi, efu yu wani meki a man disi schilder yusrefi, hij kan het ook voor je doen, mi no sabi Jim. Ma Jim, mi meki reclame gi unu dape, wi gi ala sma, brada nanga sisa, ik maak een beetje reclame voor u, efu un abi wan sani fu un wani meki mi taki wan dei tapu a program disi, un seni en kon gi mi, dan mi o poti en na dorosei, brada nanga sisa. Na so a de, is vrij, is, un no abi pai no wan moni. Is a stap. Dan we go na Real Dari, Shana, odi, odi. Carmen J Mensa, odi, odi. Tuti, Tuti Yankee, odi, odi. Divine, odi, odi. Thanks, thanks, thanks. Respeki, respeki. Ryers Bert, odi, odi. Frekko Slager, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. En Marsha Huishes, odi, odi. Marion Dorson, odi, odi. Respeki, respeki. Na mama fu obia. Nita Koning, odi, odi, respeki, respeki. Letitia Gore, odi, odi weer. Mundo, Mundo. Wijntje, dati na a brada san mi e taigi un taki na in Rotterdam. Regilio, Gili Gili, bekend als Gili Gili. Na in Rotterdam san a e bori anga respeki nanga sakafasi. Mayana Nana Ama, odi, odi. Cecilia Bruinhart, odi, odi. Merlin Afusensi ook, odi, odi. Elsa van Dam Rijssen, odi, odi. Moi tori, grani, grani, grani. Tide, brada sisa. A wagi mi broko wan ten, brada, mi e suku mi weri tide, mi e meki a man, a man de wan fasi kba. Dan mi taki wan sani, mi si kon weri. A program na wi kon, na wi sani, taki no. Tide taki no, wi abi go du a program, èn wi du a program, èn langa un ben de weg, un no kan de weg fu unu, brada sisa, dan mi lon kon, kon du a program, snel, snel. Giovanni Acton, a brada disi tu, e bori tu, efu un si a man tapu Facebook. E poti ala den nyan san e poti tapu a Facebook tu. Mi no sabi efu a wan boriman, Gi yu fan efu yu a wan boriman, leki mi sabi taki sma kan waka kai yu kon bestel nyan na yu. Ferstan? JBZN, odi, odi. Lespeki, lespeki na mama fu obia. Yu ferstan? Dan gaan we na Kathleen Justina, odi, odi. En Cleopatra Edam, odi, odi. Ronald Banel, odi, odi. Lespeki Saskia Ada, odi, odi. Elaine Breinhardt, odi, odi. Odi, odi. Moi tori, moi. Nesta, Nesta, dape na Tata Kondre, odi, odi. Langa un no taki langa, mensen. Un no abi tu ede, un no span. We meki ten dati un kan taki, want langa un no taki, omdat het een beetje overwhelmend is, anga ala sma san e kari mi, maar wi o taki. Yu ferstan, te wi e taki, dan we praten we, ya. Odi, odi, Nesta, lespeki, een grote moederdag voor ieder moeder daar zo. Maar un mus sabi, un mus leri un pikin taki elke dag is moederdag. Elke dag is kinderdag. Elke dag is vaderdag. En elke dag is omadag en opadag. Ala dei na wan dei. Maar un mus sorgu dati un leri un pikin taki lespeki na mama fu obia. En mama na sribi krosi. Te un leri den, te un gi den a skoro dati, dan den sabi san, sanede wi e taki mama na sribi krosi, èn sanede mama dei na ala dei. Efu den no sabi, taigi den san mi sabi, san mi abi ini mi, na mama tyari mi 9 mun anga ala skin-ati, ala so sani, puru mi a doro, ala skin-ati. A wan hebi sani yara. Sote manengre no e prakseri a sani, ma na wan mama bigi sani yara. Daarom unu umasma, lespeki, lespeki, lespeki te na nana, mi e gi un gaani anga lespeki. Dati mi wani gi. Didi Lafanti, odi, odi, lespeki, lespeki. August Favores, odi, odi. Sonja Bulstam, odi, odi. Bremi van der Veer dape ini. En ma bebu, Groningen. Ya, ya, ya. Bremi, Bremi, odi, odi. Mi si tapu a foto fu a mama fu yu ya so. Moi tori, moi tori. Un prisiri anga mama tapu a dei. Geweldig, geweldig. Mi ben mankeri, en mi ben kan lontu a telefon kon dape kon nyan wan pongo anga lesi a san un abi dape, un ben abi dape. Lobi nanga switi. Bremi, odi, odi. En leste moi, moi, moi. Olivia Ivans, odi, odi. Grani, grani, grani. Virginia Tuinfort, odi, odi. Cecilia Breinhardt, Mela van der Veer, dat is moeder, was jarig. Gewoon nog gefeliciteerd, nog gefeliciteerd en weer gefeliciteerd, moeder. Dape in Zwolle kondre. Tata kondre. Oh, oh, lespeki, lespeki na mama fu obia baya. Karina Sama, Peitje, odi, odi. Nanga Mauer en Dijk, odi, odi, Kino. Oh, dat is Karen. San na den san e poti dape, Karen? Dati na Karen, dati na a pikin fu moeder, a meisje Karen dape, a poti Peter, a mus poti, a poti Pietje, a mus ben poti Peter dape na, Peter na China kondre, na masra fu en, a de na shang, shing, shang, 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 shang. Karen, odi, odi, sisa. Lo, soso lobi, soso lobi. Soso lobi. Mela moeder baka, odi, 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 odi. Lespeki, lespeki. Raoul Vien, Sterre Lenore, odi, odi. Cedric Meinas, odi, odi. Makayla, odi, odi, lespeki, lespeki, fu a Suriname ya. Makayla ben friyari, so ben friyari tu, mensen, dape na a go firi bigi dei, bigi dei, bigi dei, a go firi na Sranan kondre anga en mama. Pastor baka, lespeki, lespeki, no, grote, grote bosi brasa, wi alamala san ben friyari so. En un abi wan bun dei tide, wan bun neti, wan bun bakana. Dit was weer Giro Fiat. Obiaman Giro Fiat, meer bekend als Titi Krom, Katasi Obia, mensen. Mi e bari wan bigi odi fu dyaso, mensen. Lespeki na mama fu obia, èn mi e bari den konfo fu unu. Dyaso pe mi sidon dyaso, wan bun dei, wan bun neti, èn mi e taigi den, èn mi e gi den grani, te na nana, te na tata, fu tide tyari un kon, kon arki a program Akomfo na wi sani, mensen. Mensen, goedenavond en een prettige dag, een prettige avond, prettige morgen, waar u ook mogen zijn.